rabu, pamèyarsa seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, ta' èngghi? Sementara bâkto tarè tayub èkeddhil dhimèn bâdâ pamondhut dâri Sipol Haja Bapa' Tola Adi sareng Èbhu Ernawati. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ bhâdhi alampa'aghi tèmbangan mantan. Dhâddhi ta' langkong dâ' tata rias, Potrè Konèng, ana' sè duwâ' èngghâ ka attas panggung. Bhâdhi èlampa'aghi tèmbangan mantan. Lomampaèpon. Mempelai berdua, mantan sè duwâ' akadhi Arjuna sareng Sri Kandi. Alè' Tola èngghâna toron, ghi. Alhamdulillah, Bapa' Sidik. Èbhu bâdâ è ka'dinto. Jâgâ sakènè'. Èbhu Ernawati jhughân adampingi. Puh, ana' bulâ, ana' Basari, tor jhughân ana' bulâ sè raddhin, kèntonganna atè tola'anè, ghi na' ghi. Tadâ' laèn maksod kalabân tojjhuwân rèng seppo dhika ghi' anèko andi' niyat otabâ nadhar, na'. Niyatèpon otabâ nadharèpon saèngghâ dhika pon dâpa' dâ' bâktona èmantanè otabâ èbeddhâ'i sanonto pon dâpa' dâ' bâktona dhika èmantanè, ghi na' ghi. Tadâ' laèn dhi' ètèmang kalabân Ma' Sahniyana tor jhughân Ma' Fitrina, ta' katèngghâlan Pa' Tola'na jhughân Ma' Tinina, jhughân Pa' Durrahmanna, ghi na' ghi. Sabellunèpon dhika ètèmang kalabân bulâ ollè nyoprè salamet dhunnya akhèrat, ghi. Maddhâ nyebbhut asmana Allah, Bismillahirrahmanirrahim, salamet dhunnya akhèrat, malar moghâ dhika, ghi na' ghi, dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, malar moghâ saèngghâ dhika pon dâpa' dâ' bâk bherri'i amanah pottra sareng pottrè, dhâddhiyâ pottra sè soleh tor jhughân sè soleha, ghi na' ghi. Amin, ya rabbal alamin. Sè aghunaa dâ' bhângsa sareng naghârâèpon, kong-langkong dâ' aghâmaèpon, ghi na' ghi. Dâh, Alè' Tola' kabidhi. Ana' bulâ aènè napè polè sè Ron Basori sanuntoti kaè manga. Ngessa'aghiyâ sadhâjâ niyat aini eppa' labân emma' andi' oca'na poko' kellar ngarjâi dhika. Poko' kellar mangantanè dhika. Soro tèmang dâ' kabulâ aini. Rèng seppona dhika ta' andi' otang oca', otang oca'. Sanontonè ko' pamèntana pon ètoro'. Sènga' dhika jhâ' atokaran, kanèserrè eppa' labân emma' aini, eppa' labân emma'. Ya, bisa nalèk Pak Sidik, Lè'. Bâri' mona sè dhâddhi pèkkèran. Marghâ dhika tako' ta' tekka apangantan aini. Ngèrèng. Tako' ta' padâ bân ca-kancana. Ngèrèng sadhâjâ la-bhâlâèpon saènggi. Dari keluarga besar Bapak Tola Adi tor jhughân Ibu Ernawati. Sènga' pakon-rokon sè alakè bi Basori, pateppa' dhika nangghung sè binè'. Sè binè' aini pon sadhâjâna èpasra'aghina. Sènga' sè binè' jhâ' pakorangna, èkoca' dhika orèng lakè'na kodhu tanggung jawab bân bijaksana. Ghânèka alè' èèng, Lè'. Karèyasan kita ongghâ, Lè'. Tekka hajat aini niyatta apangantan èkarajâi ènangghâ'aghi putri sastriya. Wa asana Nusantara tola. Satengnga wa Nusantara, kowadhâna pottra konèng tola adi. jadi nanti. Kasèra'aghi pasori ayune. Ètèmang adhep ka bârâ', la polana dhikadhâng ngèrèm. Panèser èman maddhâ salèngnga ka berrâ'. Jhâ' nyarèmè orèng laèn. Duh, anèko, anè. Lumayan. Pak Ali Yasin naga nèka panem. Ma' Rumani ghânèka pon ngalongè pèssèna. Ma' Rumayani sè ngalongè pèssè, oca'na mè' andi' niyat aènè. Pon asatikane nyata. Ènangka'aghi ai putri sastria, sastria. Cokop saka'dinto para rabu pamiyarsa seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Duh, ana' bulâ sanonto sadhâjâ, rèng seppo duwâ'na dhika pon nekka'aghi hajhât kènè' ghi. Ta' andi' otang polè dâ' dhika. Malar moghâ dhika dhâddhiyâ jhudhu bâris fid dunya wal akhirah. Moghâ-moghâ mora'a rejekkè, tor jhughân Saèngghâ dhika pon abâli ka palamenan, maddhâ abâli ka, saèngghâ dhika istirahat, maddhâ istirahat lagi. Saka'dinto para rabu, pamiyarsa seppo anom sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. È dhâlem pan-tèmbangan saèngghâ bâdâ kakorangan, bhâdhân kaulâ sakanca Putri Sastria, tor jhughân sindhennèpon bâdâ duwâ' sindhen, tor jhughân Cak Durrahman Jaka Suara, anyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Token, selamat datang. Grup Terobos sè pimpin Kak Hafid ta' iki. Ka'dinto ampon rabu jhughân.